Mungkin selama ini kamu nggak sadar, ngorok saat tidur bikin tubuh nggak benar-benar istirahat. Solusinya, coba pakai alat anti ngorok magnet alat ringan yang cukup kamu pasang di hidung sebelum tidur. Tanpa obat, tanpa alat aneh-aneh, tanpa efek samping. Manfaat utamanya, mengurangi atau bahkan menghilangkan ngorok tidur malam lebih berkualitas oksigen lancar, otak pun lebih optimal. Energi dan konsentrasi meningkat, bonus spesial buat kamu. Sleep Patch 48 PCS gratis tambahan perlengkapan tidur alami biar makin nyenyak. Promo diskon 50% masih berjalan, buruan klaim sekarang!